Malawi Today. Come over, Mr. Mayor. Thanks, sir. Thank you. Yeah. Thank you, ADC. Nkoloma mkulu wa Makra anatsindika zakufunika kuti pakhale komiti yapadera yolondoloza ntchitozi kuti zipatso zake zipitirire. Tikoza kumapanga export technology imene ndi chifukwa cha chimenechi kupezeka kuti ife ngati Malawi tikutha kupanga ndalama yakunja imene timati US dollar imene ikusowa ndikhoza kuthandiza panjira zinthu zambiri zimene tikuvutika kwa lero. Ndiye anyamata amene atufuna tagwire pankono ndi tipanga task force imene ili kalenda akadaulo osiyanasiyana amene alofunika kuwathandiza anyamata kuti zimene akuganiza zipite patsogolo. Opambanawa mwazina alimbikitsa anzawo kuti achilimike pobweretsa luso lawo poyera pothana ndi mavuto ena omwe dziko lino likukumana nawo. Ndi nthawi yathu yabwino kuti tipange zinthuzi tipange mphamvu zathu zambiri kupangisa kumapanga zoti zitha kupindulira ifeyo komanso kupindulira dziko. Ine ndili kusangalala chifukwa ndikudziwa zoti innovation yabwera apa pai ikuthandiza Malawi. Ndine osangalala kwambiri ndipo ndikuwathokoza chifukwa izi zandipangisene kuti ndikwanise kufotokozera innovation yanga ku mtundu wa Malawi kuti aziwe zimene tikupanga komanso kuti ndizofunika bwanji pa mtundu wa Malawi. Mwa ntchito zaluso zosachepera 260, ntchito 20 ndizo zidasankhidwa kuti ndizo zili ndi kuthekera kothana ndi mavuto ena mdziko muno. Ntchitozi zikufikira m'magawo a zaulimi, maphunziro, kusintha kwa nyengo komanso luso la makono mwa zina. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Boma layika ntchito zakadyedwe kabwino patsogolo pozindikira kuti anthu athanzi ndi amene angathandizire pokwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Mlembi wamkulu mu nduna wa zaumoyo ndi ukhondo Dr. Dan Namarika anena izi kusalima pomwe ndunawu umakumana ndi anthu ogwira ntchito zakadyedwe kabwino ochokera m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mlembi wamkulu mu nduna wa zaumoyo ndi ukhondo Dan Namarika ati ngakhale kuti dziko lino linayamba kuchita bwino pa nkhani yolimbana ndi kukwinimbira, chiwerengero chayambanso kukwera kuphatikizapo vuto la kuchepa kwa magazi pakati pa atsikana achisodzera m'madera ena mdziko muno. Iwo ati nkhani zakunyentchera ndi kadyedwe kabwino zimasiyana maboma onse ndipo iwo alimbikitsa adindo owona ntchitozi kuti awunikire bwino momwe ntchitozi zikuyendera. Tabwera pano ndi anthu amene akutigwirira ntchito ma nutrition officers ma district monse kuti timve kuti zimene akuchita bwino ndi ziti komanso tione ma gaps amene alipo ndi ati. Tingofotokoza kuti zaka zimene zapitazi 5 or 7 years taona kuti ma indicators athu ena sanachite bwino pa nkhani ya zakudya. Mmodzi mwa akuluakulu owona zakachidwe kabwino pa chipatala cha Mzimba a Eliza Chinola ati dziko la Malawi likuyenera kuyika chidwe pa ntchito zina zakachidwe kabwino monga vuto la kunenepa kwambiri zomwe akuti zimachititsa kuti anthu adzidwala matenda osiyanasiyana. Timakamba nthawi zambiri tungokamba nkhani zokhuzana zakunyentchera, nkhani zolimbirana, koma tiona unena kuti m'madziko mwathu muno nkhani zambiri zimene zikuchoka panopo ndi zonenepa kupyotsera msinkhu wa mwana kapena msinkhu wa munthu umene ameneka kukhalira. Choncho zikutibwereseranso mavuto osiyanasiyana kamba nkhani yokhuzana ndi mabibi akukwerawo amakhala nkhani yokhuzana ndi zakudya, mashugas amene tili nawo amakhalanso nkhani zokhuzana ndi kudya. So ni nthawi imene yafika sopano kuti ife Malawi tikathe kuyang'ana zakudya zimene ngapezemo michero yoneka. Nthambi yowona zakachidwe kabwino mu nduna wa zaumoyo ndi ukhondo yachititsa msonkhano wa masiku awiri ndi adindo owona ntchito zakachidwe kabwino ochokera m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Margaret Mapando, MBC Salima. Boma latsimikizira alimi afodya mdziko muno kuti likumana ndi kampani zogula mbewu ndi cholinga chopeza zifukwa zomwe akukanira kugula mabelo ena m'misika. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi anena izi pomwe imatsegulira msika wafodya kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti. Chitsegulireni malonda afodya a chaka chino lolemba ku Lilongwe, fodya wambiri wakhala akumukana pa msika. Mwachitsanzo ku msika walimbe pa mabelo 100 atatu okha ndi omwe awagula ndipo fodya wambiri yemwe waenda malonda ndi wamgwirizano. Ndipo nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi yati izi ndizokhumudwitsa ndipo achita chotheka kuti akambirane ndi kampanizi kuti zinthu zisinthe.
ogula foja atu sakugula moyenderera chifukwa rejection rate panopa ili pa 95 kupitirira percent chomwe chisali chinthu chabwino ndiye muchatanenera kuti tikhala nawo pansi aliyense payekha kukambirana nawo kuti kodi chikufuta ndi chani chomwe tingapange kuti foja atu yakule ndi chani mano at the end of the day tidziwenso kuti tali mafoja ambiri muchuluka kuposa amene ogula atu ananena kuti afuna kugula ndiye nimakhalanso mvutoso ndipo ndi chinthu chimene ifeyo tikuchikonza unduna wathu ndi atobacco commission. Mtsogoleri wa bungwe la alimi a foja la Tama a Abel Kalimabanda apempha kuti boma liwathandize alimiwa msanga. Mbali inayi ya msika wa auction imeneyi kufunika ndithu boma lilowererepo kwambiri monga muchalonjezera nduna kuti boma likuyenera lilowererepo kuti mwina kumene kuti pange improve chifukwa mantha ife alimi ndi akuti fojayo akamangobwerera musika nabwereranso ku warehouse abwera musika mapeto ake kaonekedwe ka fojayo tsopano kasita kumene anasankhira mulimiyo kushediko tsopano kasita ndiye pachatanena kale kuti foja amagulidwa ndi magrade mitengo imachoka pa magrade ndiye ngati grade lisintha litsika ndikuti fojayo agulidwa somutsika amene avulale pamenepo ndi mlimiyo. Pa tsiku loyamba la malonda ku msika wa Limbe kunali mabelo 994 ndipo mwawa 100 okha ndi omwe asali pa ulimi wa mgwirizano. Chitsegulireni msika wa foja lolemba dziko lino lakwanitsa kupeza ndalama zoposa 2.4 million US dollars kuchoka pa foja okwana makilogramu 1.1 million. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Nduna ya Santengatenga ndi ntchito zomangamanga Jap Muhango apempha maiko amu Africa kuti adzipereke kwathunthu pa ntchito yopititsa patsogolo ntchito za mtengatenga pokonza misewu yonongeka ngakhalenso kulambira yatsopano. Iwo atinso nkofunika kuti maiko amu Africa alimbikitse njira zina za mayendedwe monga zapamadzi ndi zapanjanji zomwe zingathandize kuti misewu izikhala nthawi yayitali isanaonongeke. Iwo anena izi kusalima potsekulira msonkhano wa maiko amu Africa wa bungwe loona za mtengatenga la Chartered Institute of Logistics and Transport. Tipepese chifukwa cha ripoti limenelo tikupatsirani ripotiro pamene nkhani zathu zikupitirira. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Wiskes yati boma lili ndi malingaliro omanga zigayo zopangira chakudya cha nsomba ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ulimi wa nsomba mdziko muno. Iwo anena izi pomwe amayendera gulu la alimi a nsomba ku Lusangazi mboma la Mzimba. Blessings Gondwe wafika ndi ripoti. Gulu la alimi a nsomba la Lusangazi mboma la Mzimba likuchilimika popititsa patsogolo ulimi wa nsomba pomwe gululo likumatha kupeza matani 8 a nsomba pachaka kuchokera ku madamu 72 omwe ali nawo. Ndipo nduna zachilengedwe Patricia Wiskes inakhutira poona kuti alimiwa afika popanga katundu wina kuchokera ku nsomba monga zomwe akuzitcha fish cake komanso fish powder muchingerezi, koma zinaziwika kuti chakudya cha nsomba ndi chokwera mtengo pomwe chimagulidwa kunja kwa dziko lino. Apa ndunayi yati boma lili ndi malingaliro omanga zigayo zopangira chakudya cha nsomba ndipo aonetsetsa kuti chigayo chomwe chili kumzuzu chiyambe kugwira ntchito. Ngati boma tikufuna kuti tipeze njira tsopano yonena kuti chakudya cha nsomba chiyambe kupangidwa konkuno ku Malawi, komanso tiwonjezere mphamvu makamaka komanso kuthekera kwathu kukapangidwe kathu ka mbewu ya nsomba ndicho linga chokuti alimi ambiri akwanitse tsopano kumapeza mbewu imeneyi ndi kumakwanitsa kupanga nawo ulimi wa nsomba. Wapa mpando wa gulu la alimi a nsomba ku Lusangazi a Janet Mwasinga anati ulimiwu ukuthandiza kubweretsa chiuma komanso chakudya mayanja awo. Kuona kuti ulimi uwu ndiwophindula chifukwa zimene zimatisowa tikuzipeza. Timasowa ndiwo kuti ana adye pa nyumba. Timatenga mtunda ukagula nsomba kutauni zosokera kunkhata. Kunkhata sinanga nzathu ali ndi nyanja.
ndiye ife tinaona kuti ife tipange nyanja tipange madamu kuno kuti ndiwo sisativute andiso maronda ya business ya Somba kuti tithandizire pa khomo pathu. Gululi lili ndi alimi okwana 60 ndipo linayamba mchaka cha 2005. Mukuonera nkhanisi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Bungwe la Public Private Partnership Commission PPC lati likhala likuzungulira mdziko muno pofuna kupeza anthu omwe akugwira ntchito zokhudza luso la makono amene angawathandize. Wapampando wa bungweli a Joseph Nagoli amayankhula izi ku Lilongwe pamene akuluakulu a bungweli amayendera zina mwa ntchito zimene zapindula ndi thandizo la ntchito yolimbikitsa luso la makono yotchedwa Malawi Digital Project. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Ntchito yolimbikitsa luso la makono kapena ntchito za intaneti imene akuitcha kuti Malawi Digital Project akuyigwira ndi a Public Private Partnership Commission PPPC mothandizana ndi unduna zofalitsa nkhani. Pachifukwachi akuluakulu a bungweli anakayendera ena mwa anthu amene apindula ndi ntchitoyi. Imodzi ndi sukulu ya sekondari ya Mkwichi kumene adalumikizako makina a intaneti aulere, ndipo sukuluyi ndi imodzi mwa malo 530 amene kulinso makina a intaneti aulere. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Gloria Ozias anauza MBC kuti kuchokera pamene sukulu adayipatsa mwayi wa intaneti yaulere maphunziro asintha kamba kakuti ophunzira ndi aphunzitsi omwe akutha kupeza mauthenga atsopano okhudza maphunziro osiyanasiyana. Koza kunena nditumonyadira kuti mayeso akhala kuyenda bwino pali kusintha kwakakhozedwe ka ana athu pano chifukwa choti tikaona zotsatira za 2024 pa MSCE ana athu anakhoza ndi 88%, ndipo ana amene anapita ku university anali 30. Tikaona mayeso a 2025 a MSCE ana athu anakhoza ndi 95.4%, ndipo ana amene asankhidwa kupita ku university pa selection imene yangoduka amene alipo 70. Pansi pa ntchito ya Malawi Digital Project, anthu amene ali ndi maganizo otchakuka bwino komanso amene ali ndi maluso osiyanasiyana akumapatsidwa ndalama zokwana $2,500 kuchokera ku World Bank kuti apititsire patsogolo luso lawo. Malo otchedwa M-Hub ndi amodzi amene akuthandiza achinyamata kupititsa patsogolo luso, ndipo mkulu wa malowa a Elijah Nkandawire anati luso la makono kapena kuti teknoloji ndilofunika mu nthawi ino pamene dziko likupita chitsogolo ndi nkhani za luso. Ndizofunika kuti anyamata azikhala ndi maluso osiyanasiyana especially a digital kapena akagwirisira ntchito kama kazinthu za internet chifukwa ndi direction imene dziko likupita. Tili mu bado umeneno chilichonse chokhala cha digital ndi achinyamata especially atsikana komanso akumuzi malulo youth akuyena kutenga nawo mbali kuchochitika chimenechi. Wapampando wa bungwe la PPPC a Joseph Nagoli anati boma lifunitsitsa kuti pomadzafika mchaka cha 2030 anthu 80 mwa anthu 100 alionse adzakhale ali ndi mwayi wa makina a intaneti. Ndiye chifukwa chake iwo akulimbikitsa kuthandiza anthu amene ali ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zopititsa patsogolo luso. Zimene taona lero ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kuti ndi mwina model imodzi imene tingasongesere chuma chathu kuti tipange ma project akulu amene angathe kuthandiza dziko lathu. Mwaona amene aphunzitsi akugwirisira ntchito internet kukonza maphunziro atsopano komanso kuphunzitsa ana asukulu. Ntchito ya Malawi Digital Project adayikhazikitsa ndi cholinga chokuti ithandize kuti anthu ambiri mdziko muno akhale ndi mwayi wa intaneti, zomwenso akuti zikhoza kuthandiza kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito yothandiza anthu omwe kumana ndi mavuto ogwa mwadzidzidzi mdziko muno. Mtsogoleri wa bungweli kuno ku Malawi a Innocent Majia anena izi pomwe bungweli limapereka thandizo la boti la ndalama pafupifupi 43 million kwacha ku bungwe la Dodma pofuna kuthandiza kupulumutsa anthu ku mavuto akusefukira kwa madzi m'boma la Chikwawa. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe la Sulomu
latimitsa nkhwangwa pamwala kuti masewero otsegulira ligi ya FDH akhalabe pabwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre ngakhale kuti bungwe loyendetsa masewero mdziko muno la FAMU lakana kuti liyendere ndi kuvomereza bwaloli. Masewerowa akhala pakati pa matimu a Mighty Wanderers ndi Karonga United. Praise Majawa wafika ndi zambiri. Mukalata yomwe FAMU layankha bungwe la Sulomu pa nkhaniyi yati singayendere ndi kuvomereza bwaloli kamba kokuti amenera kuyendera patatsala masiku awiri masewero asanachitike. FAMU kudzera kwa mlembi wa bungweli Abudu Chiwalo walangiza Sulomu kuti ipeze bwaloli nalochititsa masewerowa. Bungweli lati ngati Sulomu lichititse masewerowa pa bwaloli ilandira chilango. FAMU silinavomereze bwaloli kamba kankhani za ukhondo mwa zina. Koma titayendera bwaloli tapeza kuti ntchito yokonza zomwe zinawonongeka ili mkati. Koma polankhula ndi MBC mlembi wa Sulomu Williams Banda wasasintha ganizo lawo lochititsa masewero pa bwaloli. Songa sinchidwe patasa mayoyo osachepera 48 tumalinga ndi malamulo athu ndi masewero sakusinthidwa ndikotengeraso mmene aneneyo kuti sangathe kuyendera masewera less than 48 hours zapempha kuti ife timenya masewero iwo azatha kuyendera kusogoloko atakulanga mmene angafunire ife tikupanga ife zokonzekera za mpira. Ligi ya FDH ikuyembekezera kuyamba kumathero a Sabatayi ndipo idzatha pa 27 February chaka chamawa. Praise Majawa, MBC Sport Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mito yake.